Hafoin dezastre naturais ne'ebé akontese iha Timor laran tomak, obriga komunidade tenke refujia ba fatin ne'ebé seguru hodi bele salva vida. Ho nune'e líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão tun direta hodi fó apoiu ba komunidade afetadu sira iha Dom Bosco Comoro, Hera no Becora Sabraka Laran. Iha fatin hirak ne'e Xanana husu komunidade atu kontinua reza no kuidadu an, nune'e bele ultrapasa situasaun ne'e. Maromak fó protesaun ba ita, ita halo ita-nia prosisaun rasik. Prosisaun imi-nian ne'e mak dala husi tahu, husi bee, mai to'o iha ne'e. Katak iha ne'e, oan sira, tiun sira, maun sira, sei simu imi, hanesan Maromak hanorin imi. Duni, hako'ak ba imi, lalika, prepara, ita hein katak akontese liu. Ne'e. Komunidade sira apresia ho prezensa Xanana nian ne'e, tanba hafoin dezastre naturais akontese, Xanana mak primeiru mosu hodi fó apoiu ba komunidade. Ami kontente, Avó Xanana mai hanesan ami kontente, kontente tebes. Maibé ami-nia hanesan sasán ida be hanesan iha uma laran laiha ne'e hanesan ami mosu mai, nia mai vizita ne'e, ami kontente tebes. Horisehik kalan ami-nia bee tama ne'e, sira seidauk tama, maibé Avó Xanana mak foin tama ne'e. Ha'u hanoin katak sira prezensa Maun Boot Xanana ne'e sempre fó apoiu ida ba solidariedade atu povu ne'e labele sente pániku, tanba ita haree katak ita-nia maluk sira pániku loos. Tanba ita haree katak mota, bee ne'e naksudu husi fatin barbarak to'o sira-ne'e balu lakon ba hotu-hotu iha husi aldeia ida-ne'e mós, katak lakon ema na'in-tolu, inan ida ho oan, polísia ida nia oan, 8 meses ne'e mós lakon. Ne'ebé ita haree katak ida-ne'e ho prezensa Maun Boot Xanana nian, ema la haree ba sasán. Ema haree prezensa ne'e, katak fó apoiu ida ba ema atu sente katak ema sei iha sensibilidade ba nia povu bainhira monu ba iha susar nia laran. Ha'u hanoin ne'e hanesan orgullu boot ida tanba nia bele to'o kedas iha fatin hodi haree akontesimentu ne'e. Tanba dala barak ami tenta hatama buat lubuk buat ida, dokumentus hatama ba governu, mas até à data governu bele rezolve, maibé ha'u hanoin prezensa Avó Xanana nian ne'e bele fanu nafatin ba governu sira hodi bele tulun, hodi salva lalais. Ha'u kontente, orgullu, hanesan líder karizmátiku i nia prezensa ha'u hanoin bele hafanu governu bele lalais mai hodi haree ho matan. Líder karizmátiku ne'e mós haree direta fatin ne'ebé hetan estragus no haruka kedas ekipamentu pezadu hodi normaliza fatin afetadu sira. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.